go lár na tíre, Longfort, linn anois. Anois tá muid ag feiceáil na sean-námha ag tabhairt aghaidh le chéile inniu ach níor thugadar aghaidh a chéile i gcluiche ceannais ó 1981. Siad Cluain Gheis a raibh an lá leo an lá sin agus ní bheidh tada éasca acu inniu in aghaidh seaimpíní 2010. Anois níl aon athrú déanta ag Flipeadóirí Longfoirt don fhoireann a thosaigh in aghaidh Colmcille sa chluiche leathcheannais. Tá siad ar ais sa chluiche ceannais don dara bliain as a chéile agus súil ar chraobh an sinsir a thabhairt leo don cúigiú huair déag. Ceann sin buailte isteach ag Paddy Dowd ach smachtaithe go maith ansin is pas láimhe curtha amach ansin ag an lánchúlaí Barry Gilleran. Anois Flipeadóirí Longfoirt nó na Longford Slashers mar atá orthu i mBéarla, déanta go maith ansin ag Peter Brady. Siar go fear lár páirce, Niall Mulligan, fear atá ag imirt leis an bhfoireann sinsir. Buailte ar aghaidh ansin is pas álainn curtha ar aghaidh ag Adrian Murphy. Gluaiseacht iontach, thosaigh sé ar a líne leathchúil féin, chuig Paul Kelly. Go taobh amháin, go taobh eile. Pas láimhe isteach sa chúinne is feall déanta cinnte an t-am sin ag Steve Brendan Burke. Seans anois ag na Flipeadóirí a dhul chun cinn. Colin Smith í buailte isteach agus í buailte cruinn. Tús maith curtha ag na Flipeadóirí leis an gcluiche seo. Cuimhnigh an dá fhoireann seo, nó b'fhéidir na sean-námhaid is d'fhéadfá a rá. Ceann sin buailte ar aghaidh do na Flipeadóirí, tá siad ar an ionsaí arís. Faighte ansin Adrian Murphy. Pas álainn isteach, díreach isteach i lámha an lán-thosaí ansin, Stephen McPhillips. Seans ag McPhillips, í buailte ar aghaidh agus buailte isteach, tá duine de na cúlaithe tagtha aníos, sin é Peter Brady, an t-innealtóir óg, agus í buailte isteach ansin ag Peter Brady. Dhá phointe ag na Flipeadóirí. Stephen Waters á lascadh sin amach, briste síos i lár na páirce ansin ag Niall Mulligan, ach gnóite ansin ag Paul Barden, duine de na laochra anseo. Anois tá siad ag Enda Williams, fear a bhíodh mar bhainisteoir ar fhoireann na mná le Longfort. Pas deas uaidh Williams. Anois tá seans anseo ag an lánchúlaí David, David Faulkner. Buailte isteach ansin i dtreo Barden, Paul Barden ar ndóigh. Tá an fear seo láidir, an-stuif uaidh Barden agus blocáil agus cosaint iontach ansin ag teacht amach leis tá na Flipeadóirí arís agus tá sí ag Gareth Gee. Curtha siar ansin. Agus á, tá siad ag méiseáil as an botún ansin uaidh na Flipeadóirí, ba cheart go mbeadh an ceann sin glanta agus seans an-an-éasca anseo. Agus chomh simplí leis sin, Paddy O'Dowd, í buailte thar an trasnán aige. Ach ba cheart go mbeadh an ceann sin glanta ag na Flipeadóirí. Slua réasúnta maith bailithe isteach anseo go Páirc an Phiarsaigh. Teacht amach leis an t-am sin, John O'Brien. Isteach i lár na páirce anois, tá sí ag David Sheridan. Niall Mulligan anois, pas amach sa spás ansin, i bhfad an iomarca spás fágtha ag Andrew Murphy. Andrew Murphy atá ann, fós ag Murphy. An chosaint ag teacht isteach uaidh Williams, níl sé in ann é a stopadh. Anois tá John O'Brien ag teacht trasna air. Ag úsáid na pasanna láimhe, tá sí David Sheridan. Agus feall déanta anseo arís. Níl muid ag feiceáil mórán scóranna ón imirt. Seans eile anseo agus í buailte isteach ag Colin Smith arís. Bearna ag méadú idir na foirne anois, 3 phointe eatarthu. Ceann sin buailte amach go maith ag an gcúl báire. Agus gnóite ansin ag Cluain Gheis. Cuimhnigh, ghnóthaigh siad anseo, ghnóthaigh siad craobh na, an craobh, tá sé gnóite acu 13 uair. Agus a laochra cosúil leis an bhfear seo, Paul Barden, ceapaim nach mbeadh. Anois tá sí ag Enda Williams, spás ag Williams, bhfuil sé in ann an scór a thóigeáil? Tá sí buailte sách ard aige, cuairthe sí isteach, tá sí cuairthe isteach go hálainn, imithe isteach ansin thar trasnán Colin Farrell. Ceannaireacht iontach uaidh Enda Williams. Is cic mór millteach, feicimid chomh láidir is atá an ghaoth ansin leis an gcic sin is í gnóite ansin ag Barden. Agus feall déanta arís ar Barden. Teacht amach ansin feicimid é Paddy Dowd. Fuair sé cúpla, fuair sé pointe ó chic saor níos luaithe. Ceann sin buailte gearr ag O'Dowd, níl 's a'm cén fáth nár thóg sé iarracht. Tá sí fós ag O'Dowd ach tá an go raibh sé uillinn díreach isteach sa mbéal an t-am sin. Tá sé gortaithe. Tá sé fós in ann na ciceanna saora a thógáil leis an gcois clé an t-am seo. Tá sí buailte ard ag an bhfear atá ag imirt ar an bpainéal na sinsear agus an scór sin uaidh Paddy Dowd. Cheithre phointe faighte sa chluiche leathcheannais. Tá neart faighte aige inniu chomh maith. Anois Colm Farrell ag ar ais sa bhuille gearr. Tá an ghaoth sin an-an-láidir. Cic amach álainn ansin. Buailte ar aghaidh fad le David Sheridan. Fad leis an bhfear lár páirce eile, sin é Niall Mulligan. Tá siad ar an ionsaí anseo le Dermot Brady. Sin é caiptín na foirne, ar ndóigh. Buailte trasna ansin is gnóite go maith ag Martin Slevin. Seans anseo agus í buailte isteach ag Trevor Clendening. Bhí scór sin ag teastáil uaidh na Flipeadóirí. Kevin Burke fad le Barden agus pas álainn uaidh Barden amach sa spás ansin. Déanta go maith ag David Barden. Laoch na himeartha sa gcluiche ceannais i 2009 agus sin scór álainn uaidh David Barden, captaen na foirne agus an dá shampla á thaispeáint ag David Barden ansin, dhá phointe eatarthu. Is feicimid anseo arís Colm Farrell ag iarraidh a thógáil gearr agus tá an ghaoth sin an-an-láidir agus beireann an ghaoth air ach is cuma, tá sé gnóite ansin go hiontach an t-am sin ag David Sheridan i lár na páirce. Na Flipeadóirí cúpla scór ag teastáil uathu agus tríd Rory Barnes. Pas isteach sa lár, tá sí faighte ar ais arís ag David Sheridan. Stephen McPhillips anois, or Stephen Phillips anois. Isteach ansin chomh fada le Paul Kelly. Fuair sé pointe sa chluiche leathcheannais. Sa chluiche leathcheannais sin bhuail siad Colmcille. Faighte ansin agus buailte isteach ag Murphy agus sin scór iontach uaidh Murphy. Ní dhearna sé ach iompú agus tarraingt air. Na Flipeadóirí chun cinn. Anois tá scóranna ag teastáil uaidh Clonguish. Buailte go maith ag Waters. Breathnaigh chomh láidir is atá an ghaoth sin. Tá an bháisteach toisithe ag titim anseo. Níl sé éasca do na himreoirí sin atá amuigh ansin. Sé ag Paul Barden. Is feicimid an bháisteach, tá sí doirteadh. Seans anseo ag Dowd, tá scór ag teastáil uaidh Clonguish, tá sí curtha isteach go hálainn. Paddy Dowd. It was extremely difficult, you know, we found it very tough going. At half time we led by 3 points and we were concerned that that was not possibly big enough a lead. We'd kicked eight wides in the first half and we knew that we were up against it, that Clonguish were going to come out in the second half with that strong.